Trening siłowy kobiet został stworzony z myślą o kobietach, które chcą się poczuć pewniej na siłowni, bo to miejsce dla każdej z nas. Wspierająca atmosfera sprawia, że kobiety motywują się nawzajem, budują pewność siebie i spędzają razem aktywne, pełne energii poranki. Podczas treningu uczysz się nie tylko wykonywać ćwiczenia, ale też jak trenować samodzielnie, poprzez poznawanie poprawnej techniki pracy z obciążeniem i świadomego podejścia do własnego ciała. Regularne zajęcia wzmacniają całe ciało, poprawiają sylwetkę i dodają siły nie tylko fizycznej, ale też mentalnej. Zrób pierwszy krok, przełam bariery i poczuj, że to miejsce jest dla Ciebie.